Hola, soy Alberto Panizo, osteópata integrativo. Y hoy os quiero hablar un pequeño apunte sobre la mandíbula y la articulación de la mandíbula con el temporal, que se llama articulación temporomandibular. Cuando hay problemas en esta articulación o la musculatura mandibulares, tanto en los músculos macetero, el músculo temporal o el músculo pterigoideo lateral, que es un músculo interno, va a producir muchos problemas, y va a afectar, vamos a tener dolores de cabeza, vamos a tener chasquidos, el bruxismo, se van a estropear los dientes, y tiene que ver también mucho con nuestra postura. La mandíbula está relacionada también con nuestra postura. En osteopatía craneosacral tenemos un trabajo muy completo en que se trabaja tanto la musculatura mandibular como el ATM para desbloquear la mandíbula de una manera no agresiva y va a ayudar al cuerpo a recolocarse. Si quieres saber más sobre nuestro trabajo, mira nuestra página web. Y si quieres saber de nuestras sesiones, nos puedes escribir un WhatsApp. Saludos.